O la ulaunga le sa tu e fai le po le sfaledi. Le la fai tae The sermon that I was about to preach on Friday, I am going to preach today. God didn't allow me to speak this message in our district council, our general council. So I said, Lord, maybe it's this for the church. Amen. Hallelujah. Tātou vavai ai le whiaua le atua nei tae au. Moa le Numera lo na Mataupu sutolu ma le sun ma le wha. Numbers chapter 13 and 14. Ava pela na whaalongo le launga le po les for lady. If you were here on Friday night, Ia, lo ngā winga lewa e tau vavai le context atua le me o loa ngā i le upo le atua. then you will understand where we're heading in the context. Tātou a ngā i atu i le uru whale atu le mamalu o le atua. We're heading towards entering the glory and the holiness O of ngā God. mamalu leo le atua o loo iai manuia o le atua. Because where this glory of God is, there is blessings. Le simpo le whengainga tuai o le mamalu o le atua i le vao o le ao ma le afi whani utu. The symbol of God's presence and holiness in the desert was the fire in the clouds. Ai ina ua tau nuu le savalinga le nuu o le atua i to tonu o le o kanana. But when they arrived here at the promised land, Le to iai se ao ma se afi. there was no more fire, no more clouds. Le anga o leo ua iai to tonu o le afi o anga o le atua. Because here, He is present. Hallelujah. Ai le i ola le nuu i to tonu o le nuu na folfola ina pe le i tau nuu toi titi a tau nuu. But just before they entered the promised land, E ile mea na tupu i le mta aupu le su tolu ma su wha. something happened, and we will see in chapters 13 Na and 14. fili ai e mose i a asiasi e to o se furu ma le lua. Moses selected 12 men, Le tau o mo meo spice po ping tangata asiasi vo i. or 12 spies, E oe pe e oe survey le nuu. to go and monitor and survey what's going on there. Hallelujah. Praise the Lord. I have a pela le sa e fai taua le tatou mta upu lea. But if you have been reading, O nā lai ua e mala malama i le tala. you will understand the context. Se o le fai unga mta upu su wha. E le i le leile i unga o le. O si awari i sia ma le nuu. You will understand that towards the end of chapter 14, it wasn't a good ending O na e le i usta il mea na fai atu ai le atua. because of disobedience to God. Hallelujah. So e fia wha au tūla i ngā le tātou la unga le nei tae ao. E mwhai ona wha au tū wha pea. O le Auala i le mamalu o le atua. So we can wrap the sermon in a way of saying, this is the way to God's holiness, Po le Auala i wha manuyanga. I the way success. I le wha to manuyanga success le and atua. blessings. Ai mwhai foi ona e fulia le la unga nei tae ao. Ma e vava ai i se wha upunga wha pea. O Auala inga ia e feo lai. But you could also flip the table and say these are the ways to fail. A e manga o te feo, o ngai muri ta ia leo le opposite, o mea ia le ata. So if you want to fail, you follow the opposite of what we're going to talk about. And we recognize i le tae ao le nei, o le mafutanga wavala lata ma le atua, o le best way ia lea tātou te manui ai. You will find out soon that the closeness to God is the best way. And to fail is not have o lo le ei leo so mafutanga ma le atua. But to be distant from God, that is to fail. O le tātou mafutanga la ma Yesu, e mawhai on tātou wawa ai nai fesili i le tuspa ia. So our relationship with Jesus, we can ask questions. O le fesili mo mua lai wha mau to tono le tuspa ia. O le fesili na fesili ai le atua i e tena. The very first question God asked in Eden, Whea o iei oi. where are you? Sa, o le fesili ngā lai we call tuspa ia. The very first question o lo we call tuspa ia. Where are you? Lai fesili ai le atua ia atamu. God asking Adam. Po whea o e iai. O le fesili foi ngā o lo fesili ai le atua ia Menorah nei tae au. That is the same question that God is asking Menorah this Mavala morning. au mai le atua Menorah.
O feo e iai. God is asking Menorah, where are you? O feo e iai lau mafutanga ma le atua. Where are you in your relationship with me? O feo e iai I whamanuyanga le atua. Where are you with the blessings of God? Feo e iai I lo loto whamangalo I le istanga. Where are you with your forgiving heart? O feo e iai I lau mafutanga ma le anga sala. Where are you with your relationship Wai to le ngata o sin? lau mafutanga ma le atua pa o lau mafutanga I mea ngai ke whaia le anga sala. Feo e iai. Where are you? You have a relationship with God, you also have a relationship with sin. O fesili ngā o le ulu wai fesili a ngā tuspa ia. Ngā fesili ai le atua le tangata. Where are you? The very first question God asked, where are you? O fesili foi ngā lo fesili le atua ia te ole nei tai. Same question God is asking you this morning. O le fesili mua o lo whamauina le whenga inga fau. The very first question in the New Testament, O le fesili na fesili ai le tangata. it's a question that the people asked. Manatua ina wo o makoi. E su e Yesu. O le fesili mua is when God looking for man. But the first question we got in the New Testament is when man looking, where is he? Sili ngā sili a makoi ngā sili po. Inga wo su e Yesu, o atu yo fai mai, o fea o iai, wa mato I lo le fetu, wa mato I lo pe tele ema, I uta o lo iai, le no fuanga na whana wen mesia. In the New Testament, when the three men were looking for Jesus, that was the question they were asking, where was the baby? O sili mua o lo sa ili mai le atua le tangata. The very first question God is asking to people. O sili mua o le whenga inga fau, o lo sa ili le tangata le atua. But the first question in the New Testament is people asking for God. Hallelujah. E fo isi fisili ta ua tato te wawai I tuspa ia. There are also other important questions in the Bible Na fisili ai Yesu, that Jesus asked. I lana au so. O ai tau te whai mai, o ai au. Who do you say I am? Sili au fisili ai Yesu. La sa o tau tala, o ai au. Who am I? Hallelujah. E isi fisili ai Yesu, o lo fisili ai whapea. O ai, o le asa o tau tala, o ai au. E ei fore fisili e lau so ia Yesu whapea. Leri ie. O ai a mato o iai o lo ia te oi upo leo. Sometimes the disciples asked Jesus, Lord, where are we going when you have the words of life? So e mwhai on tātou baba ai tātou mawhitanga ma le atua. Makako kau mwhai e kali fisiria. Wheo e iai nei tai au. That is the question this morning, church. Where are you in your relationship with God? E ke vesili foi nei tai au leli ie o wheo e iai. You ask yourself as well, where are you? O le asa utali e winga iai Yesu nei tai au. What is your answer to Jesus this morning? Mai fesili foi leli ie o ai amato o iai o ia te oi upo leo. Do you ask Jesus, Jesus, where do we go? Where do I go? So o le mafutanga lea ma Yesu ke viso. So your relationship with Jesus E whapena o na whataua ma whamua must be priority. o tele tonu o le Auala lea tātou te manui ai. That is the true way to blessings. E tolu ni nai manato e fia au i ele tala noa nei tai au. E 3 tusa ai o le points. tātou tusi foi tau nei tai au. I want to draw 3 points from our readings today. Manatua ina ua totofi e mosela wali isfolua i e o e asiasilo. Remember, Moses selected these men to survey. Ai o atu la wali. O le memo mua ngalako va ai o le manatu mua foi leo le tātou launga. Ai manao e te au I o le meoro I ele mamalu o le atua. Ai manao e manuia lo wa inga. Mua au e te va ai le te le. O le task le wa mai ele atua te whaia. When you want to reach where God wants you to be, don't look at how big the task is. Ai fulia foi la launga te au ne. If you want to fail, look at how big the task is. Ai manga o ki whaia inga, kilo ke leo le mere wa mai ele atua te whaia. If you want to be defeated, look at the size. Hallelujah. So ore whiau le tae le mua e ka le sia I Menorah au e te wa ai po le ale te leo le meua mai ele atua tātou te whaia.
First thing, church, don't look at the size of what God has called us to do. Maua mai le manatu le whai upo e fitu e o le whai upo e lua sifuru. So you can see this in verse 7 to verse 20. Lea ua awina atu le awasiasi e o e survey le no. Now the spies have gone to survey. E whai taua e fitu le ia mea le ngā ave e mose e o e wa ai le nuu lea. If you read it, there are 7 things that Moses asked to look for. Mua inspect le land le lau ele ele. Pele lei pele anga. Inspect the land if it's good or bad. Longa lua wa ai I le land pe e la ingi la au pe le ingi la au. Second, if there are trees or no trees. Tolu te wa ai po ingi fua. Pe a mai fua mo me o la au. 3, if there are fruits. O mea ia pe ona whai mai e la tau te oi wa ai. E le ngata pe le lei le lau ele pe le anga. Pe iai ni la au pe le ai. Pe iai ni fua o la au pe le ai. Ai pe ta mau a inga fo le lau ele pe le ai. And 4, if the soil is good. E lua mea na whai ai e winga I tangata o loo no nofo I lunga o lau ele. There are 2 things that was mentioned here. Pe malolosi tangata pe vai vai. About the people, are they strong or are they weak? Lua pe to tele tangata pe to titi. And second is how many people there are. Are they big in amount or not? Male me mun muli a to ele fitu o mea na ave e mose o e survey And then the lau last ele. thing, to add up the 7 things, Pe to ngala wapi le nofo tangata. Pe nofo olo. are they fortified or unwalled? A wafo I ato ngala wapi. Camp. Pai ngofie na o safa. If they don't have walls, it's easy to attack or conquer. A nofo olo le nu. Ele fai ngofie la o na o safa. But if they are fortified, it's So hard. lea lana fai eile ia mose I le ausifulu lua lea. Oi va ai le. Ma survey nu I mea ia fitu. So those are the 7 things that Moses asked the spies to look for. Hallelujah. Praise the Lord. Le la e vai ke le o le mele la o fai. It's a big mission. O lo la wali o maka maka le ngu ma. Va ai le ngu. So now the 12 have gone out. Va ai la ele ele pe la au pe le ai. They spied, Pe they ka ma ai surveyed. nga le ngu pe le ai. Do they have trees? Do Pe they la not? popo fuo o la au pe le ai. They spied on the fruits, Pe kelen ka ngaka pe le ai. on the people. Pe mawalulunga ka ngaka pe le ai. Are they tall? Pe ngofo olo pe ngofo ko Is ngala it wapi. fortified or unwalled? Me ia nga o vai. So these are the things that the spies had to look for. Hallelujah. Praise the Lord. Ala wa si la fiera tali inga wo foi mai. Foi mai ala ko kari. So you know that you've read it. What was the Ma answer ngai when they ale ngu. came back? Kele fu o la au ngu. Ma ngai ele la fu le mua la wel ele. Al fa fika uri. O ma ko ke kele o ka pingisa o ai la ku ai o. Everything to do with the land was good, fruitful trees, everything. But the people were big. Kelo ye te me au mai ele tu responsibility a tatou te fa sanga ye. You know, at times when God gives you responsibilities, And those responsibilities are very great. E ke kele I am tafa yoe au mai fai. A fa pela ka ke vai le kele o le task le wa mai. if we look at the size of the task, E mawhai o ngā wha vai vai ai oi. it can dishearten E you kele o ai le mamanu and you le o will le not atua. reach. Hallelujah. Praise the Lord. And we can see all the things that looks good and all the things that look bad. Ka ko vai ke leo fua la ko ai me o ka ko vai ke kele o ka ngaka and then we said to ourselves, Lord, e le mawhai o ka ko whai an mele. And then you say to God, God, I cannot do this. Hallelujah. Praise the Lord. Ke mangkuar ke mi ngā whai mai e long tamau ki sa aunge whai whi au ka kolo. I remember the very first time my dad asked me to be ready. What a to time pastor. to say this testimony, yeah. 2017, kau sanga rea ngā whaapa ia I maua tatou ngā ruenga. But it was way before that. E pe lua fes furu koru e po lo su whanga makang kalango mentoi. O lua fes su wha a toa ila ngā ono su tau sanga o whak sko ingsi ngai ke mā losi o ngai. In 2014, my dad first started talking about it. Ia o a kore ongo lima sko inga a. O sa o era u. Ko tala no mai fo ia sto ine che.
O walu lo fare o kango lo lisi lalo ia. Ia mea manga ngai uma le la kupu ia upe ufifi au. So I went home and I listed the good things that will happen to me if I accept the calling. Kusi lalo a ufifi au. O longa winga la o la ukala fa yaku ka fai lo ka. One of the things I wrote down, whatever I say, the people will do. Lua a killing ia ume ai mo mai ko ngai. 2, I will have a lot of food. Golu so skeme fa ka lofa mai pa loka la ku umai la kupe. O me 3, umai. when Palota says hello to me, she will give me money. Ngale sa fai, eu fai as king of gelo kango lisi umai la lo me ma. So I listed all these good things. Me manga ngai o le akupu ia ke au pe au fai au. When I become a pastor, I listed all these out. O kango vai lisi ai pe lua e lau pepa o le A4 o la lisi ma I ngai. looked 2 A4 papers. O kango loa before lisi pepa kusi lalo mea le ma ngai la akupu. And also, I did another list of things that are not good. Dio mafafika uli kangaka. Dealing with issues with people. Feo ki kangaka ualu kangu. Having to face people that pass away in the church. Misa urungali ilua vaveao vili maya o ke alu. Relationship challenges in 2 in the morning. Mea le mangaya mea Not mangaya so good mea things. le mangaya Good things. o le faiva fa fai au. Duties of a E pastor. umai vonga ku singa la udisilia. After I wrote this list, Pe fa e pepa kele aku ngai lo mea mangaya there were 4 papers of the not so good list. o va pe au. O va pe o fai ngare o e kele aku mea le mangaya Already, I feel defeated. But you know, in saying all that, the negative list was far greater than the good and the nice things in the list. Pai le avea mea nga o va pe that ya maria ia o ke de But this size of the not so good list did not make me decline. le o le task le la I didn't look at the size of the Ara kai task. mi lea mo va ai aku ya wa mo va ai vo ya wa mamawa ma ua maseanga va ai tau ave tatou nganu. Also, at this time, I looked at righteous and myself. Sile mea te We mana weren't ready. e te mea vato le tu le task ya o e ke va ai fo le qualify o Sometimes God gives you something and you think you don't qualify for. ke le qualify. But God never calls the qualify, but He qualified the call. Say amen. Hallelujah. Le wa sen le wa li e o. So now these 12 spies have been sent. Te sila elan fa po lo fitu. Can we look at verse 27? Numera sutor ia. O lātou tala mai fo ia te ia. O whapea mai. Na mātou o atu le nuna e awina i mātou. E moni fo i wa tawhi ai le soa susu marimeli. O ona fua nei. Ngā le kasi ale verse e positive le lako ripoki. Only one verse that has a positive report. O le emphasis, the land was flowed with milk and honey. Hallelujah. Ai fai taula fai upo lua valu, lua iva, tolu se fulu. Se koe whakawhola ia. Ia, ai peita iane. Wewa ai ele upu maa ngai anga. Ai peita i. But the verses afterward, they're negative. Ole mea ole pat. Oh, what a great land. Wow, it's flowing with milk and honey. But we've got a problem, Pastor. We've got a big, big problem. Ai peita. But Fai mai la ia. E malolosi tagata e no nofo le nu. But it says here the people there are strong. O a ai e nofo olo e mako ake kele. Ile maleanga mako ilo ai le whaangau a ngaki. O lono nofo a maleka ile nuu le tui tonga. O sa e ti, o sa e puse, o sa a moli. O longo ngofo ile maunga, o sa kana na. O sa powi ua, o sa taua, o sa Johnson vio, o sa e ke kele kakaka o lengo ngofo i ole ngu. There's a lot of them and big people there. Ele mawhai e Menorah o ngā kankale ele ele. Menorah can't conquer that. Are you with me?
Praise the Lord. Ai pei tai. However, but, Ma ngai ale ngu, ai pei tai. it's beautiful, but, Ke le ngā luenga wa mai ele tua. Tātou te whaia. Ma nai ale matautia, o le ngā lue o le mamalu o le tua. Ai pei tai. God can do good, big things, but There's always buts and ifs and whys and Lord, I cannot do it. Tātou te whaiai mai tātou. we always challenge ourselves with that. This is what we always go through. Tātou te uia me ia. We go through this, Mea tātou wawa ai. I le te le o le task ma le challenge wa mai e le tua tātou te whai. if we only look at the size. Hallelujah. Wai whanere whai upo tolu tasi. In verse 31, Wai mai ona whai ane ai lea o ia tangata na wa e mai ia tātou te le ma whaia o na wa e tau ma le nanu o wa e sili lo lātou ma o le me mali e o lenga o e ba ai koe fo i mai. A le ua whaka ngofila o rifa mai ao e le ma whai. Malolosi. Peia alo ai a si jei. Pau ko va ai mai kia. Au va ai a si jei. E lua se kongi o ke pinginga i si jei. you know, pastor can beat me up in 2 seconds. But in reality, we all know physically. See, it comes. E lua sai stepa si jei o uba. Ai o la uva ai a si jei. E le whainganga o kanga o kui ai. Ese o va ai. But in reality, that's not the case. O le menga le kupu i. O aku va ai ke kele o kangaka o le ngu sa a mongi sa mleka. O mai lo faku yo la tau loso. E le mawhai, e malolosi tangata. See, the spies made it up in their mind already that they will be defeated. Hallelujah. Menorah, what are you looking at? Oeva ai aku le problem, poeva ai le potential. Oeva ai le problem, poeva ai le whamawhai. Oeva ai ke lea le whawhikauri, poeva ai. E iele Auala i whai. Where is your perspective at, Menorah? Touch your neighbor and say, what are you looking at? Are you looking at the problem? Or are you looking at the potential? Hallelujah. Hallelujah. Wa ai le kala Paulo i langkusi le kale sia i Filipi. O lai no tia l'apostolo Paulo fal pui pui. Ai fai mai alanga mau. I can do all things through Christ who strengthens me. Although he is in prison, but the spirit and the attitude that was with the apostle. I can do all things through Christ who strengthens me. Whatever God gives you, whatever challenge is in front of you, don't look at the size. This will block your perspective and block you from reaching Hallelujah. where God wants you to Praise be. the Lord. The challenge in front of these 12 are the disciples of Jesus, the 5,000 people. And they said to Jesus, there's no food. They look at the problem, They forgot that Jesus was there. Second thing, ai mana o te o atu le mamalu lea mo mua au e te va aire te le o le lui tau o tu lai mai lua au e te va ai le lai titi o mea o lo i lima. remember, first point, don't look at the size of the task. Second, don't look at the little that you have. Se va ai voler fai upo tolu tolu In verse 33, ia na mātou I loa I fo I tangata maualulunga o ata li o anaki na tutupu mai I tangata maualulunga e peini se lava I mātou I o mātou manatu sa pāpea fo I mātou I o lātou manatu o me malia I ele I o la waria kalangoi o a laua conclude I o lātou mavauvau e o fo I o lātou manatu
e peini se mātou I o lātou ma. They've already drawn conclusions in their minds, the spies. Hallelujah. You see, o se fulu lua lea, lea ngā whiriwhiri, e le kei whiriwhiri. You know, this 12, they were selected on purpose. Mai le lua milionga tangata o isa wa elu sa yel vai taimi lea. From the 2 million people that there were, Ai fili mai ele sfulu lua lea. but he chose these 12. Ele iso nga filia la sfulu lua lea. You don't just randomly choose. Ele I o aku ai vavas. Oe, ya o mai lo. Le ai. It's not a random E iai anga selection. vaa whapitola nga ngai lisi, mai le lisi o ingo tangata ngai. There was a process of selection. E alo e study ingo ia. E iai lato wanga vaa nga mafua inga fili. If you study this, there's a reason why they were selected. Hallelujah. Vai le ingo leo o tamo Samoa. Le lisi ingo ngai ngao Samoa mali toa inga reo pena. Shamua of the tribe O of le winga o Reuben. le upu Samoa o le nate I langona ma whalongo. The meaning of Shamua is he that listens, Longa winga o le tangata ele lei lana whalongo. someone that has good listening Nga mo skills. mie mose e alu I o inga ia le lei langa whalongo. Moses needed someone like E that alu e whalongo longo mea o lo ngā sei tono nu. to listen in to the Canaan. Ako wawai liska ngaka ngai ngai ngoia sa whaka. A Shaphat is another person Sau male tu ainga o Simeona. from the tribe of O le Simeon. winga o le upu sa whata. O le lei o lana wha masino sino ino mea. The meaning of Shaphat is good judgment. Tato wawai lisa ngata ngoia I kalo. Sau male Igar, tu ainga o Isakara. from the tribe O of le winga o longa Ishkar, ingoa o le na te tongi o la ina. he that Redeem. O lisi redeems. tangata ingoia paleti. Sau Palti, male tu ainga o pengi the aminga. tribe of Benjamin, O longa winga o le na te wha o la ina. he that brings O salvation. le tangata ingoia Katieli. Sau Gadiel, male tu ainga o Sepulona. from the tribe of Zebulun. Amuelu. Sau male tu ainga o tanu o lona Amiel from the winga. tribe of Dan. O le atu o lo tupu. Ke weli. Sau male tu ainga o kato. Gadiel from the tribe of O lona Gadi. winga. God is majestic. O tangata ngei e leo tangata whatau waa. O tangata ua whaau penga ina. These are people O with tangata skills. o lo iai mea lofa These are the whapitoa. people with gifts. O tangata o tusi a hao iai le atua. These are people that God has anointed, Ai ngā waai whatau waa lātou iai lātou. but they look down on themselves. Menorah, au e ke vai whakau waa e ke oe. Au e te vai whatau waa e te oe. Leanga o fili oe le atua pe o tala a le tupu o a merte kai ngā whaia e seta. Se ua fili oe le atua mo taimi whapenei. Don't undervalue yourselves, church. For such a time as this, God will raise you up for such a time as this. God has been pointing you for such a time as this. In this season, where our church now, ngā whiriwhiri ai oe le atua mo le taimi whapenei, au e te wa ai I le whatau wa ai mea o lo i orima. Don't undervalue your value and the things that you have. Au e te wa ai le whatau wa o lo tangata. Don't undervalue the type of Hanga le person mea you ngā le are. sa tupu I la wali ia ngā whiriwhiri e o, Because that's what happened to the le ko spies se that went. fulu lea sa lisi aku. Mainly the O ni 10. tangata wha mea lofa ina. They O were ni tangata o gifted. lo iai le wha mawhai. They had skills. O ni tangata o wha upenga ina. They had tools. Ana vai o lātou loto le ala lea, ngā le o ai o I le mamalu o le atu. But they were disheartened. Hallelujah. Praise the Lord. You know, church, sometimes God gives us the task that we are least ready for it, or we are most tired, and we can't do it because we are tired. E te mea mai e le atua, le task kako ke whaia, kako ke le already e whai. Or, ua kako vai, ua kako le lava va. Or we're tired. Sometimes God gives you something and you're tired. Hallelujah. Praise the Lord. Ngā o le lua ia lima reto. Sai lima o ka makiki rea. Ngā whawhanga ai e Yesu le lima awhitanga. Remember, only 2 fish and 5 bread that Jesus fed the 5,000. It's one of the reasons we failed I le malo le tua, because we really believe we don't have much to offer as a church. Well, it's only tonu that there is a great potential. It's tonu tato ekalesia.
O nisi la le me tātou te wheo lai. O le kako vaifo e le mwhai on tātou whaia. Hallelujah. Praise the Lord. That's one of the things why the church fails, because they undervalue what they can offer. Te vaifo ia oi te oi mai fasili ifo o la se me whaionga o ofa inga mo ngā luenga le tua. And when you look at yourself, what can I offer to the ministry? Mai whapea ifo e le mwhaionga o whaia ngā mea. And you always say to yourself that I can't do that. E le leisa uleo ki pese ai. I don't have a good voice to Ke le sing. iloa kākā. I don't know how to play. Ke le ialu sa angus pa ia. I didn't go to a Bible school. Ke le iloa whaia o ngā sa. I don't know how to teach in Sunday school. Ke le iloa whai le mea ngai koe o re masingi nai. I don't know how to do the machineries around And church. we really believe this in ourselves. Ka ku karikongo e ala ia le mwhaianga ko whaia And mea. then you believe it. Hallelujah. Mai Yesu ua se sina le saito. A ua toa iti iti leo whai ngā ruenga. Jesus says the harvest is ready, but the workers are very few. Whafonga le lei. O le whawhita audi e le o le saito. The problem is not the harvest. The problem is the laborers of the harvest. O le whawhita audi o leo whai ngā ruenga. Hallelujah. Praise the Lord. E leo le whawhita audi o le makua lau singa le saiko. The challenge is not the O le harvest. whawhika audi o le kau wha mau popoinga o ngā e oe au. The problem is trying to gather the laborers. A o le saiko ia o le makua singa o le saiko. But plentiful, the harvest. But that's the challenge all the time. O le kau au mainga o kangaka. Se i oe au le saiko. Amen. Praise the Lord. Don't be that person e ngake ka ngua lang ka lengi. Don't be that person that buries their talent. Where ka lengi le ngā wako e lua, ka lengi e kasi, ka lengi e lima. Remember the parable, 2 talents, 4 talents, 5 talents. Whamanguia le lua ma le lima. Blessed, the 2 talents and the 5 talents Ai were alu blessed. kangu lau kasi langa ua e mangaku whakau waanga o le kasi e But the 1 talent he buried, undervalued. Apea aves pace vi ai le li. Please give a round of applause for God. E mwhaionga e wa ai fo le lava o se meo ia te oe. Vai ma ia wanga wa alo iai o nga e vai ai leo lo loto mo le atua. You can look at the very little you have and be disheartened. Me mun muli. The last thing, Tātou te mau ole mta upu e sfunu ma le wha. you find it in verse 14. Whai upu mua mua e o le sfunu. Chapter 14, verse 1 to 10. O le mele o tupu i. E le ngata. O le Auala i le Mamalu po wha manuyanga le atua. Mua. Aua ke wa ai le ke le o le challenge. Remember, first things, don't look at the size of the task. Lua aua ke wa ai le ikiki. Ma le whakau waa. Remember, second thing, don't look at the little that you have. Kolu ia include le atua I me uma. 3, don't leave God out of the picture. Include God in everything. Include le atua I me uma. Nanga mele o kupu I mta aupu lea. Because what's going on here, They left God out of everything. E wa ai e mai whai tau ai, whai mai wa ala langa le nuu le hao ma le po. if you read it, it says the whole community broke into cries morning and night. Fe ka ngisi ma la we. Ma lako complain against ya mose ma arona. Always complaining against the leadership. Yeah. Se whai tau wala ia le ai le. Le la tato whai tau ai. Whamon mone. Let's read. Whai mua wha so lalo ia. O nā la langa I leo le whapoputonga uma. Ua whatangisi foi le nuu I lea po. Ua mui foi le whanaunga Israelu uma lava ia mose marona. Ua whai mai foi le whapoputonga uma ia te ila ua. Ana mātou woti le nuu ai kupito. Ana mātou woti le nei vau. Se ale mea ua au mai ai ova ia te I mātou le nei nuu ia oti le pelu. E a vea foi o mātou fufine ma o mātou tamaiti o tangata o taua. E le e o na mātou toi foi atu iai kupito. O na lātou fe tau tala iai lea. Se ia lātou to fia so lātou taitai. Ma la tātou fai foi atu iai kupito. O na whapa ufa o ai leo mose ma arona I lumo tangata umo le whapa tonga le whanaunga Israelu. O Iosua foi la tali o nuno. Ma ka lepo le tali o ie fune. O la tou la ua sai la se singa le nuu. Ua la sai ia o la ofu. Mai leo la Iosua. Ua la fau iane foi I le whapoputonga uma o whanaunga Israelu o whape atu. O le nuu na mātou iai e asi.
O le no e matua le lei tasi lava ia. A whai e fina ngalo a lofa mai e ova ia I tātou. Nā te whao tia lava I tātou le nā nuu. Ma fōai mai a te I tātou. O le nuu lava ua tafe ai. Le sua susu ma le meli. The Israelites never acknowledged that God can deliver them. Joshua and Caleb told them, na whai e Yosua, God can do the impossible. E ma whai e le atua. God can. E ma whai e le atua. E ka le sia nei tai au. Acknowledge le atua I to tonu o mea ngai ke whea ngai maoi. Church, this morning, acknowledge God with what you are facing. Include le atua I to tonu o plan ngai ke iai. Whatever plans you have. Mea ngai ke fua I whai. Ma le challenge, ma le task le wa mai e le atua I te whaia. Include ai le atua. Whai mai au sua, God will never forsake us. E le tu lafua ina I tātou e le atua. Menorah, e le tu lafua ina o tau e le atua. Menorah, God will not forsake you. Hallelujah. Aua ke va aile ke le o le challenge. Don't look at how big and how the Aua ke size. va aile la ikiki o mea o Don't look mai at e le how little atua. you have. Aua te va aile o whachau va. Don't undervalue But yourself. look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. I nā wawa ai atuia ia Yesu o le na te whātua toa ina o tātou whātua tua. Hallelujah. Mai le tua o le au watua ia te oe se malosi e se mai. God said He will give you strength like no other. Hallelujah. Praise the Lord. O te wala au ia te oe le mea o le e whaia mai te whaia lava. God will call you, Ma o wala au le tua ia I tātou whātua tua. and God will call us to faith. Wala au le tua ia te oe le talitonu. God calls you to believe. Wala au le tua ia te oe inga I e soifua I le overcoming life te soifua manu malo. God calls you to live a overcoming life. E lo le sila le tua ng whaia mose. You know what question God E asked ale mea ngai o Moses? lima. Whatever you have in your hands. Whai mai mose o le to o lea ngā leo leo ai mamoe. And Moses responded, a staff. Whai mai le tua yes o le ko o ngā leo leo ai mamoe. But it is that rod o le a e ta ia le nu. O le ko o ngā o le a ka ia nu. That's the rod that you will lead the nation. O le ko o le ngā o le a e vavai ai le vai. That's the staff that you will O divide le the ko sea. o le ngā o le a e kai le papa. Le ngā e kai le papa. That's the rod that he hit the O le rock ko with. o le ngā ngā punga mai ele vai. That's O the le rod with ko the o le ngā o water. le a e whai ai vavenga. O le ko All the o le ngā o le miracles. mea ngai lau lima. In your hands. E Everything ke will whai come. ai le mea fina ngalo ai le atua. God will fulfill it. Pei foi o ngā watu au penga saulo ia tāwita. Even when the Ai whai mai whipping tools tāwita o given te to le David, masani iau penga o lo ia te au le la au male. David said, I'm not used to Ma these tāo tools. au penga ia o le taua. I only have the sling. O lo siri mai le atua ia te oe Menorah le nei tai au. God is asking you, church, this morning, Whea o e iai. where are you? Where are you? Where is he? To whom shall we go? Who do you say I am? Of Silia. E te Silia I oe le nei tai au. These are the questions we asked this morning. Mai vava ai atua I le atua mai whapea tama. O le o mai ngā rue ngā le atua le tūlanga leo tātou iai le vai tau nei. And you ask God, E te vava ai ai I le te le o le task. Ma le whātau va ai mea o lo o iau lima. whether you look at the size of the task or the things, the little things you have, Ma e le mā whau ai matuu iai le atua I to tonu ngā le mua mea ia. and at times you don't think about including God in this, Pe o le ai whapea I whoro loso. or Pe o le tala iau sua mkarepo. Yes, the Lord is with us. Touch your neighbor and say, the Lord is with you. Mai le tala tuspa ia whano le tangata e tuu lo na whātua tua le tangata. it says in the Bible that they will perish if you put faith and trust in another man. Ai tātou whātua tua I le tua o lo iai le ata tele o lo whina ngalo I le tua. But I have faith in God who has the bigger picture and plan for you. Get excited for what is ahead of our church. Hallelujah. Praise the Lord. Ke lola mea mga ngai a wa ngale paua I o ka ngaka ngā o I o. Paua I o ka ngā o I o mai e kupiko.
Because these are the only people that made it to the promised land. Mai le lua minionga o ka ngaka. From the millions of people, Ngau Yosua mga lepo ngau yo. only Joshua and Caleb. Ai olo whamawina tuspa ia mafuanga. Ngā laio ngō o le wari ia yo. But it is written in the Bible why they made it. Mafuanga mua The first reason, na tumu le nganga pa ia. they were filled with the Holy Spirit. Whai mai o Yosua le atali o nuno ua tumu le nganga It yo. said here, Joshua the son of Uro, filled with the Spirit. Mafuanga longa lua. Second reason, Tumu le upu le atua. they were filled with the Word of God. Upu ia le atua whai Yosua. O le au whamamalu ia te oe. Mai le te a foi. A fionga Yehova mai lo ngutu. And that's what God said to Joshua, my words will not depart from you. E ke maua i re mka upu le nkaku whaika winga. We find it in this chapter. Ia mafuanga I tolu la iai. E lima i mafuanga ngau o le ori. And the other three reasons, Mua. Whai mai a o ka lepo foi. first, O le Caleb, tangata na matuwa muli a Yehova. he is a man He also follow God holy. Holy voi lea W-H-O-L-L-Y. E leo le holy H-O-L-Y o le pa ia nga. A le holy lea. Holy longa winga. E leo ska mai muli. Po se afa muli. Pe muli. Pe ale lei ai a o nga lele lei. Wole muli. Ai makuwa muli lea tua. full-heartedly, fully. Lua fai mai a o Yosua makalepo. Na ese mai o la loto mai le toa sfuru. Secondly, they said that Joshua and Caleb had a different heart from the They have others. a different spirits, different attitudes. Ma fo anga lenga ese lali poki mai ko sfuru le. And that's why they had a different report Ma from the other me 10. muli. The last thing, They had a servanthood heart. Sa ia le loto fa au auna. Me ia lima e kalesia. E qualify ele tatou loto. Tatou te reach tatou lisi dimension le fa tali le tua. E si ia le tatou e kalesia. Vea ne e kalesia me kalesia ngai o ia le ngang po ia. Fa liu ri ka kolang. and these are the reasons that we need to align ourselves so we can make it to the promised land as well. Vea le kalesia me kalesia ngai o ia le ngang po ia. A church where the Holy Spirit moves. Vea ne e kalesia o le upu le tua. A church that is founded on the Word of God. A vea tangata o ne e kalesia e le muli afa i le tua e matua muli le And tua. that we are a church that fully serves the Lord. A vea tangata o ne e kalesia ma kalesia ese o lato loto e ngalue ai. A church that has a different attitude, a different Attitude, spirit. different perspective. Ele va ai mea vai e va ai mea le We don't lei. look at the negative, we look at the E positive. va ai le positivity o mea uma. Ma me muli And the last thing, e au na tangata i le tua. a heart of So i service, fua fai tau langa tangata i le tua. servanthood, So i fua ngā lue ma au na mole ali. to serve the Lord. 5 qualification. Tātou te o ai le mamalu rea. Langa o mea ia ngā laki lisi lua milionga. Ai ngā ko lua ka ngala mawa. Ngā mafu ai o ngā saua mai ai kupiko survive le vao. Ai pai o mea lo kafe le susu marmeri. Because these are the reasons why Joshua and Caleb made it and the other millions did not. Hallelujah. Ave stato pace vi ai le tua nei Clap chai. offering to the Lord. I hope ua o atu le fe aua le tua ia te oi. I hope that the message has reached you, church. There is a greater and the greater grace o le tua. Olo o anga i ele tatou ngā ruenga. And I believe with my whole heart, God is up to something with our church. I strongly believe that. Hallelujah. I strongly believe that. Praise the Lord. Please be upstanding.